Наци проекчӗсене пурнӑҫлама Раҫҫей хыснинче 1,70 триллион тенкӗ ытларах пӑхса хӑварнӑ. Палӑртнӑ нухрат регионсене ҫитнӗ те ӗнтӗ. Наци проекчӗсене мӗнле пурнӑҫланине Раҫҫей правительствин ертӳҫи Дмитрий Медведев ертсе пыракан ларура тишкерчӗҫ. Вӑл видеоконференци мелӗпе иртрӗ. Ларура пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарас, халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес, экспорта ӳстерес тӗлӗшпе йышӑннӑ наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланнине сӳтсе яврӗҫ. Ӑнӑҫлӑ самантсене палӑртнипе танах ҫитменлӗхсене уйрӑммӑн тишкерчӗҫ. Хӑш-пӗр регионта ӗҫсем кал-кал пулманни пирки те чарӑнса тӑчӗҫ. Сӑлтавӗ – ытларах чухне проектсене пурнӑҫа кӗртессипе тивӗҫлӗ тӑрӑшманни. Раҫҫей правительствин председателӗ Дмитрий Медведев ӗҫе хӑвӑртлатмаллине пусарсах каларӗ. Йӗркене пӑссан уголовлӑ майпа явап тыттарасси пирки асӑрхаттарчӗ.